Akwata endiga, bw'akwata endiga agitwala mu church. Eh, bakiwanuka bagamba mwagireeba, Twagireeba. Mwagikunda, Twagikunda. Kati bwakisitula kumbe olugoye lwasukirako, olugoye lwasukirako ate Yalukwatiramu. Ate teyali mu mpale. Mwagireeba, mwagikunda, Twagikunda. Obwoya bwayo. Hey! Kati olaba oyo omwana enjogera ndala, omwana w'Omuganda enjogera ndala, ow'Omunyankole Mukiga enjogera ndala. Osobola baawula? Obawula. Obawula. Tugeze nga ndi mugenyi, nkyadde ewammwe, manya ntya nti ono Muganda, ono Munyankole? Omuganda akwala empisa enkola zaabo. Kanzije. Kuba buzannya wulira enyimba zebuyimba. Sulamu. Nyama. Omugenyi batajja. Nzija. Oli otya? Bulungi. Oli otya? Yekwani ani naalu olina empisa, nkwagadde. Eh, kati maama waayo? Bambi. Ako kalabye. Kamuganda. Njagala laba kamunyankole. Munyankole Mukiga. Kale nzija. Opapye nawe owulira enyimba zebuyimba. Nawe muyimba? Nawe obuyimba enyimba nga buzannya. Suulamu giwako. Igwe, igwe, abantu tusemerire okubaleraho ab'ebitiibisa oyemanami kuli kusheka kuli kushekelisime nga tojja. Omugenyi akyawuliriza. Ate Oli otya? Yaha, ogamba ki? Gyendi. Yekwani? Musinguzi. Musinguzi, nsanyusa okulaba. Kale. Taata waayo? Taata alikulya yaza kulya. Ki? Kasizazibu. Wolubira, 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 wolubira. Lwako wolubira. Aduse. Wolubira, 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 wolubira. Lwako wolubira. Aduse. Aduse. Kalitusi. Katono, alina oluyimba. Katono, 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 alina oluyimba. Kyo kirisya, tugende maaso. Mwewale kwagala Kachina. Eh, Kachina. Kachina, webale nnyo. Eh, Kachina naawe webale. Kyakoze kyamaanyi. Webale kumaintaininga comedy western side. Bambe mukoleko omugalo bambi. Omugalo, fingers. Eh, kubanga comedy mu Uganda teyaliiwo. Amarula, nze ne Letupade ne Edi Kigere ne tutandika comedy mu 97, 97 comedy tumutandika comedy Kachina. Kachina. Eh, era Kachina sagala ogiving up, genda mu maaso, tukyagenda mu maaso, comedy tumuteke ku another level. Ate twebaza nammwe aba sponsors, abantu abataddemu Kachina amaanyi, bamuwadde amaanyi okuba nga shene ebeerawo, temugwa maanyi. Twebaza bababalire ddala. Kachina webale nnyo. Mbwenu nasiima munonga owakwasa ekintu gye twasima munonga. Mbwenu a neriki ekikirije. Mbwenu twebaza abakulu bonna abazze. Kalituusi aliwa? Kalituusi, Abdu, Abdu aliwa? Okay, basi webale n'abalala mwena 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 amanya gebaddeko awo naye. Mwena bebaza tujja kuba tubayita tukyabawa wetuli ng'abalula lwaki tutandika butandisi. Eh, hanuya hariho ebyokulya hanuya hariho ebyokulya hariho bufe. Eh, bufe erya mbwenu kiri ahariiwe noobasa kuruma aha kitookye waruma n'akaro waruma n'akihimba waruma na waruma na kyekiro maama waruma na waruma n'akisapuri waruma na waruma n'eshabwe waruma na waruma na ki maama waruma na ki maama waruma na waruma na waruma na n'ekitookye waruma na muhogo waruma na waruma na ki maama Kakyayina waruma na ki ekindi byona byona kora byona. Tugende maaso mulikye mweyagala. Mwebale kujja. Erodo nayo erodo nayo nga nesimanyi nti waliyo ab'entunda. Gyebali. Ati gyebali. Obalabye. Nnyo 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 ab'entunda gyebali naye babbeeyi nnyo. Lwaki baseera? Babbeeyi. Wangi. Ate okusinga Abaganda nabye batono. Nabo bwe bali. Naye akusinga nabye Banyarwanda n'Abanyankole. Naye babbeeyi tebagulwa. Lwaki? Lwaki baseera nnyo? Ekirungi akwesonga. Abalayo. Liyakwira Omunyankole Munyarwanda Mukiga. Tugeze nze ngula. Akwesonga lwaki aseera? Ngenda kuva eno. Jangu ogule. Nzije ngule. Tambula ng'abaguzi. Batambula batya? Baba bafumbo, abamu babitiibwa. Mpulira. Omuntu agula tatambula bw'atyo, kano kabeeramu. Kaliwa. Oludde mu kugula. Kabeeramu. Oludde mu kugula. Nange emirambo Nigeria. Olimba. Wala. Ogula. Jangu ogule. Kale. Kasitoma. Wangi. Ogamba ki? Gyende. Olya. Ndi Wabadde olyenda? Biri njagala. Eyange tokulibaasa. Eyange tokulibaasa bambi. Kale njagalira ddala era. Oli Omuganda? Ennyindo nagireeba. Ennyindo ebadde ki? Weeshabe ekitebe ky'eggaali. Mbwenu tokulibaasa. Maama. Aga Ruhanga. Kati nsera munonga. Ne bw'onooba osera ngenda kugula. Shoti 50,000. Hey! Gonna. Long 74. Ati kyosera. Kambuzi. Wabona zinga. Guguno 50. 50 n'oguleya nyoko. Iwe. 50 n'oguleya nyoko. Leka naawe. Tinkubaasa nakuja tokubasa wayange. Kati tukoze tutya? Wabona 50. Nakuja tokubasa. No, iwe 50. Akati lwaki osera? Nobuuza bakirizera munonga. Buli lwaki osera? Ebyo munyankole. Bw'oba munyankole olina ssente. Nina ebihimba biwoniire notoroka teri kunyanga leero. Abatoma abalese tebanaba kwebaka. Nze badamanyi bwebase bakyakufuuwa. Ayi bambe wakireba aboniire baluleba. Nina okubeera mulamuwo. Waliyo omukyala yali mukyaki Otyo? nagenda ndowooza yali fundraising. Nkiwulira. Kati fundraising eyo omukyala oyo ye yaleeta ndiga. Waliwo abaleeta amatooke, abaleeta njagala bintu bikamu, njagala ntebe. Namoki mufumu Kati ente. saagala kwogera, ndi mukukola. Kakati Yes, ssebo. Munange akwata endiga, bwakwata endiga Agitwala mu kyaki. Bakubamuka bagamba mwagireeba. Twagireba. Mwagikunda. Twagikunda. Kati bwakisitula kumbe olugoye lwasukirako. Olugoye lwasukirako ate Yalukwatiramu. Ate teyali mu mpale. Mwagireeba, mwagikunda. Twagikunda. Omwoya mwayo. Hey! Kati olaba oyo omwana enjogera ndala, omwana w'Omuganda enjogera ndala, ow'Omunyankole Mukiga enjogera ndala. Osobola baawula? Obawula. Obawula. Tugeze nga ndi mugenyi nkyadde ewammwe, manya ntya nti ono Muganda, ono Munyankole? Omuganda akuba n'empisa enkola zaabwe. Kanzije. Muba muzannya, olina enyimba zemuyimba. Sulamu. Oli otya? Bulungi. Oli otya? Yekwani? Ani? Naalu. Olina empisa nkwagadde. Eh, kati maama waaliwa? Eh. Bambi. Ako kalabye. Kamuganda. Njagala ndaba kamunyankole. Munyankole mukika. Kale. Nzija. Opapye nawe olina ennyimba zebuyimba. Nawe oyimba. Nawe oyimba ennyimba nga buzannya. Suulamu. Giwako. Igwe igwe Omugenyi akyawulira. Oli otya? Kyendi. Yekwani? Musinguzi. Musanyusa okulaba. Taata waayo. Leta, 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 anga atereke. Ozerabidde zino, ozerabidde. Ensoko gyennyonyi bulungi okulya amazina. Edi aliwa kigere? Oliwa? Ani yakuyigiriza amazina? Ani? Taata. Yali azina n'ani wamulabira? Ne maama. Wabalaba ddi? Kiro. Olugambo. Ate si. Olugambo. Edi kigere. Yo. Edi. Wayisewo. Osanze tutandise tuli mu fire. Tutandise omubbali. Omuliro gutandise okunyooka. Tukuba omubbali. Tubadde twakamala paasa paasa. Kati kachina obwedda ngamba Edi Kigere bwe munaba muyimba ennyimba zammwe amalula, Kigere alinayo oluyimba olupya lwanateeka ku alubamu yammwe. Ne bagamba Kigere ennyimba zirina empya. Ennyimba weeziri empya tetunasobola okulwa busabuukuluzi. Era njagala oziteeke ku alubamu yo. Oli siriyasi? Teraako ennyimba nga bbiri waaki. Ennyimba bbiri? Endala alubamu ebeere yange. Kuyiyo teraako ennyimba ezi zitambule ku alubamu yo. Nze ndeete eyange oluvannyuma. Kati njagala ngenda kusooka nnyimba eyo empya. Lindako. Naawe empya ogenda sabuukululako. Yadde tezinnafuluma. Bakkireko ebibuuzo. Baluyita batya olusooka? Sirikira muli ebiryo. Nze. Luyimba. Badde manyi ogamba nze tuweemu. Samulirimi. Kasooka aliwo. Pambe besa. Brand new. Sound. Love is blind before. Baby, wanna go. Baby, wanna go. Baby, go. Tugenda kaddamu ffenna naye paati ya sinikira muli ebinnyo mugenda kuwunawo obuwuuni. Ssebo, leka bayimbe kuba binyuma. Ng'ali gw'osirisa amannyo kugejerude ng'osirisa ebinnyo. Otemanyazala wange ali wano nga ulya kusirisa amannyo. Kati bagambe batya? Muwuna obuwuuni. Abantu b'embala abasinga bategeera luzungu. Bategeera luzungu abamu. We are going to repeat the song, but you won't. You won't know. You won't know. You can China. Love is blind before. Baby, wanna go. Baby, wanna go. Wanna baby, go. Wera, wera. Abadde awo. Ddoboozi lya muwala. Likodde waggulu. Waliwo omukono bawusa akufulumye. Ani agamba twala ensigo? Likodde waggulu. Akyogedde na mulunyankole. Agamba. Twala eryamakosi. Kasooto. Ne naye kukusinga. Ensigo zonna zizino kungulu. Birabakolere ki? Empya kukyalina mungi. Empya. Eh. Tutesitinga mpya. Kati baita sirikira mu ebinnyo. Eh. Olwokubiri. Baleeta empale ya mama Nakalema. Eki? Empale ya mama Nakalema. Naye bannange tukubemu akapeera. Genda kwambala empale ya mama Nakalema. Genda kwambala empale ya mama Nakalema. Genda kwambala genda kwambala empale ya mama Nakalema. Genda kwambala empale ya mama Nakalema. Genda kwambala empale ya mama Nakalema. Hey, Nakalema. Ogeza. Ogeza n'otumanyira n'ogyambala. Tuwere mutulire. Kajeyo lozi mujagala Namboole Mulwera. Tugende Mulwera iwagazi. Mulwera iwagazi. Namboole Mulwera. Eh. Ennyimba zo za kabi. Za tabu. Okyalina. Mpitirivu. Otwongerayo. Naye kati mbadde njagala nsooka empozingeemu nammwe ndabe ze munaateeka ku albamu. Ku albamu. Eh. Nze nayimba nga bbiri. Bbiri. Eziwedde. Oli serious? Eziriwedde nga newongamba kati nzikuweerawo n'oziteekako. Njagala nga ennyimba nga za ddala nga za tabu. Ate nze nsobola oyimba ebitali bya tabu. Lwakuba nze nakyuse mu bayimbi. Eh. Nze nja kuyimba ebintu bye batannayimbako. Gyebiri. Wayimbye ku ki? Wayimbye ku bbo? Ate bo mu nze ndi gyasi. Wayimbye ku ki? Nayimbye ku toyi. Toyi? Toyi wali olidde agiyimbako? Ah. Toyi ya mugaso. Toyi ya makulu. Buli gw'olaba wano ewaka alina toyileti. Eh, naye bantu tebagiyimbako. Tebagiyimbako, tebagiwaana. Bayimba ku mukwano. Bayimba bawaana bakazi, bayimba bamotoka, bewaana. Wayimbye ku toyi. Toyi. Sooka otusambulinga. Olwokuteekako ago mazima toyi gojozanya ne toyi yino sizoni si eyensenene sizoni yensenene toyi ekola nnyo okimanyiiko ki toyi ah, toyi sizoni yensenene wamanyira nti toyi erina omugaso abantu etambula naye dayoleya dayoleya aba mungi tewali atambula bwati Mu kkubo. Mu sizoni y'ensenene. Batumula batya? Bonna entambula ekyuka. Batya? Teyoleya. Teyoleya. Olabye toyi? Eh? Kakati olinayo akalala? Erinayo akalala naye ko ah, nakayimbye mutima mulungi. Eh. Njagala nnyo bannayuganda bannange guno omwaka Saagala kulaba muntu akozze. Nja kulaba buli muntu ng'alekeredde nga bw'olaba Kachina anyirira. Eh. Mufune ebyokulya ng'amagi, lya eggi. So oluyimba Eh. lwadivayizinga bantu kulya magi. Kulya magi naye nabo njagala banjaga onjagaliza. Okay, oyagala obaagalize nabo bakwagalize. Ng'olya eggi nawe nange nongamba nawe nange ndya eggi. Yimba tuwulire. Koona DJ. Ebbali ebisigere batwala kakaaba baleekwateko mukimanyi batwala bezunzu ebibali ebisigere batwala kakaaba baleekwateko mukimanyi batwala bezunzu teyakula ddagala mu famasi kayerabidde yalidde amagi yamagi yamagi teyakula ddagala mu famasi kayerabidde yalidde amagi yamagi yamagi. Kachayina bw'osanga amagi galye. Kati njagala oluyimba luno tugenda tuddamu. Kigere babagamba lya amagi nammwe. Munjagalize nange. Tulabe. Kona munjagalize. Ebbali bungu ebisigere batwala kakaaba baleekwateko baleekukungu mukimanyi nze batwala bwezunzu ebibali bungu ebisigere batwala kakaaba baleekwateko baleekukungu mukimanyi nze batwala bwezunzu teyakula ddagala mu famasi kayerabidde yalidde amagi yamagi yamagi teyakula ddagala mu famasi kayerabidde yalidde amagi yamagi yamagi. Ulisha mpulira bubi oba? Kyekyo. Oba nze awulira oba nze awulidde obubi sisengera bubi. Bannange ebyamagi nga naawe ngamba nange ebyamagi. Oyinza okuba Neebaza oyinza okuba kwatawulidde. Ekizimbe. Kansembere. Oba ekizimbe kiwawala buwawazi. Sibiwulira. Tuddemu tutyo. Tudamu katono mpulire. Sumulula. Koona mpuliremu. Kola tulabe. Sabula DJ. Ani akujja ku waya? Abantu ne banjagaliza naye bapa sinasiwulira olusi bitegeera. Nange ekizimbe kiwawala kyetaaga. Kampulire ku luno. Ebbali bungu ebisigere batwala kakaaba baleekwatako baleekukungu mukimanyi nze batwala bwezunzu ebbali bungu ebisigere batwala kakaaba baleekwatako baleekukungu mukimanyi nze batwala bwezunzu. Wulira teyakula ddagala mu famasi kayerabidde yalidde amagi yamagi yamagi teyagula ddagala mu famasi kayerabidde yalidde amagi yamagi yamagi agakatonusha. Lukya kyempulidde kyekyo. Tebanjagala mulye amazzi mulye amazzi kale. Omusajja omusajja baagaliza kulya magi kakati aha kale kati ani anywereko. Amonto. Eh. Lindako katote kambidongo nyinza oba ebidongo bitubuzaabuza. Eh. Teyagula ddagala mu famasi nga yerabidde yalidde amagi lyamagi lyamagi mazi gennyini gennyini ge bambuba. Olisiri. Anywereko. Nzikiriza. Oyagala kunywerako. Nzikiriza. Anywereko ki? Nyulireko ki mukaziire bimulireko ebikaawa. Kasooto. Ayi. Alubamu yaffe. Ese. Twagalako nyimba mpya olinayo akapya? Ninayo akapya. Oli serious? Eh. Kaddala? Ddala raga. Raga? Raga. Oli serious? Nnyo. Bakayitawo. Bakayita African Knock. African no. Bw'oba oyagala okitegeera ogamba African. No. African knock. African component. Aha. Kala. African knock. Eh, ogira otya? African component naye akaki. Ogambye akaki? African no. African knock. African knock mu Lunyankole kyeki? Akaki ne bannange. Zajja zajja. Thank you. Amooti akajeyo amakulu gennyini. Eh, you are African local. African knockout. Knockout. African knockout. Ah, Ah. Onoterako waliba mukwendi. Eh. Oyise. Era kati anatulabisa mu album. Eh. Eh, nga tukoze concert. Ya. Eh. Neyinako omanyi zino ennyimba bagatta bano abategesi bagatta mannya ga nnyimba gafuna ekyeggulo. Kati nze nayo kayimba bakayita toyi. Toyi. Oteeka n'essaala balanga batya? Ebiseera ebyo mu toyi. Concert. Concert. Ya. Bw'olina ow'olubina. Eh. Lutalo alina akantu. Eh. Bagiyita batya concert? Akantu mu lubina lwa Lutalo. Concert. Nange nange nyina Africa no. Ne bannange. Bw'ogatta ne Lil Pazo. Eh. Kale kayimba kaka tebakayitaani. Olina Africa no, olina Pazo, alina enkoni. Aa, Africa no mu nkoni. Africa no mu nkoni. Allah. Hallelujah. Praise the Lord. Mwebaze Mukama. God is good. Katonda mulungi. Those who are here, Era mwenna abali wano. God loves you. Katonda abaagala. You are here. Muli wano. You have friends, Mulina ab'emikwano. relatives Ab'eŋŋanda. in the hospital, Abali mu malwaliro. suffering, Babonaabona. but you are here. Naye nno we muli. Here Wano. in Kachina's show. Mu kibeera muganda waffe Kachina. God loves you. Katonda abaagala. You have friends Mulina emikwano. in the hospital, Abali mu malwaliro. suffering, Babona bafa. dying, Bafa. but you are here. Ne muwe muli. You are here. We muli. Here, Wano. still alive and kicking. Mukyassa bulungi. That means Kitegeeza. God loves you. Katonda abaagala. Give an oluga. Oluga. Give an oluga. Bamuwe oluga. Bamuwe olugalo. Ye Katonda muwe olugalo. Jesus Christ. Yesu Kristo. He suffered. Yabonaabona. He had 12 disciples. Yalina abayigirizwa kkumi n'aba. 12 disciples. Kkumi n'aba. But one of them, Naye omu ku bo. one of them, Omu ku bo. yamuwolokera. Eh? Yamuwolokera. Yakwekweya. Yamulyamu olukwe. Yamulyamu olukwe. Yamulyamu olukwe. Yes. Yeah. Jesus Christ. Yesu Kristo. He suffered alone. Yabonaabona nnyo. Went to Jerusalem. Bwe yagenda e Yerusaalemi, Met young lady. yasanga She omukyala was at the well. ng'ali ku luzzi. The well Oluzzi was Lumuli. lwali muli Lwali lwa mudumu. lumulike. Yes. Oluzzi lwali lwa mudumu. This young lady had a jerrycan Omukyala ono yalina ekidomola full of ky'amazzi water. kijjudde amazzi Full of water. nga kijjudde amazzi. This young lady Omukyala ono had a jerrycan yalina ekidomola full of nga water. kijjudde amazzi But nobody could take her. nga tewali amutikka. Yes, nobody could take her. Nga tewali amutikka. It was in two. Yali muntu. Wali mutuntu. Yes. Wali mutuntu. This young lady had a jerrycan Omukyala yalina ekidomola full of nga water. kijjudde amazzi Nobody could take nga her. tewali amutikka. The woman went there. Omukyala yanywa enjaga. The woman went there. Omukyala yanywa enjaga. Omukazi yawanjaga. Yawanjaga. Kale yawanjaga. Yes. Wuuyo yawanjaga. She suffered a lot. Yabonaabona nnyo. Jesus Christ. Yesu Kristo He died yafa because of our sins. olw'okuba ebibi byaffe. He was bound and illegal. Bangada. He was bound and illegal. Bangada, what is bangada? Yakubwa emiggo. Bamukuba emiggo. He was bound and illegal. Bamubangada emiggo. He won. Yawooma. Yawoloma, yawooma. Oli musezi wa mulyako. Yawooma. Yawoloma. Yawoloma. Yes. We have a young lady here. Tulina omukyala wano. She's only from Rwanda. Mukyala azaalibwa Rwanda. She suffered a lot. Yabonaabona nnyo. She suffered a lot. Yabonaabona. Her family was killed. Famire ye yattibwa. Even her, Naye kennyini she was tombed and oluti. bakola batya? Bamutunga oluti. Bamutunga oluti From behind. okuva ennyuma. They thought she was dead. Balowooza yali afudde. They thought Balowooza she was dead. yali afudde. Young lady, Omukyala ono she can't speak Runyankore. tamanyi kwogera lulimi lwonna. She can't speak Luganda. Oluganda talumanyi. She can't speak English. Oluzungu talumanyi. Apart from Kinyarwanda. Ogyeko Olunyarwanda. She's going to testify Agenda obujulizi in front of mu you maaso gammwe in Kinyarwanda. Mu Lunyarwanda. Aiku. Ekivu. Mbavunulire. Ani bw'oyita ekivu? Pastor, pastor. Mbavunulire. Musumba nvunule. Yes. Eh. Sister Kuzimana. Nyaba Kuzimana. Beatrice. Biti. Come and testify. Jangu obujulizi. Please come. Jangu nnyabo. Up to now. Paka kati. She's still waiting. Akyenyeenya. Akyawegera. Akyawegera. She has never won. Tawoninga. Tawonanga. Sister Kuzimana. Nyaba Kuzimana. Testify. W'obujulizi. In Kinyarwanda. Mu Lunyarwanda. I go. Pastor nvunule. Imana esiimwe. Enfundo eyo mugiwe ekitiibwa. Abantu bose Imana esiimwe. Bano ennankano eyo mugiwe ekitiibwa. Imana ikoze ibitangaza. Ennankano Imana iy'ubukuru iy'ubucucu zose zose ziratandukanye. Enfundo ezo tezifaanagana. Ey'omwana omuto omuntu omukulu paka ku mukadde za njawulo tezifaanagana. Hey! Tezifaanagana. Pastor nokunda Imana n'abantu bose barakunda Imana. Omusumba ayagala ennankano eyo naye tukkirize nano okugyagala buli ali oyagala ennankano eyo. Imana esiimwe. Ennankano eyo mugiwe ekitiibwa. Nigenda kuririmba akaririmbo k'Imana. Bakayimba akanyuwaana. Rukundo Imana. Owaaye owaaye genda oyimbire wamma tukumanyiira naawe. Naye musumba omukazi awa obujulizi. Agenda oyimulirabe waggulu. Awemudde ki? Ekisokoneeza aleme ku nnankano. Ennankano kye ki? No, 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 it's too much. Genda oyimulirabe waggulu. Gwe musumba obanga tomanyi lulimi obuuzanga. Kiki? Ekigambo Imana Eh. mu Lunyarwanda ye Katonda. Layira. Oba tomanyi ki? Gwe mwonoonefu. Gwe mwonoonefu musumba. We have a brother. Tulina oluganda. He was born here. Yazaalibwa wano. Here in Ntungamo. Wano wano yennyini. Here. Wano. Rubaale. Wano Lubaale. This young man, Omusajja ono he was born with the six killer diseases. yazaalibwa n'endwadde mukaaga The katira. doctors cured five of them. Abasawo bawonyaako ttaano ku zo But the sixth one, naye ey'omukaaga they failed. ne balemwa. This young man, Omusajja ono tonight, kati you're gonna see. omugenda laba ekyamagero. This young man, Omusajja ono he was born an omelet. yazaalibwa alina omulimu. He was born an omelet. Yazaalibwa alina omulimu. Yazaalibwa mulema. Obulemu. Yazaalibwa aliko obulemu mulema. Tonight, Leero we're gonna see miracle. mugenda laba ekyamagero. Come on, my brother. Jangu ssebo. Small boy, Omulenzi omutono he was born an omelet. yazaalibwa mulema. Oh my God. Manda baba. Sente Oh my. Thanks for my Thanks. Yes, kuli kuli. Mukulinge. Ah, kuli. Bamujja. Nenda kumukule. Semana. Tukulula kulinge. Yeah, Get ahead. Mu mutwe. Move away. Bamu. Polio. Polio. You're down the chest. Mu kifuba. Move away. Wuuyo. Get out. Bamu. Put in the hands. Mu mikono. In the hands. Mu mikono. Move away. Bamu. Put it on go. Polio olina obukoko. Olina obukoko. Obukokola. Obukokola. Mu bukokola. Put it back away. Polio bamu. You're down the stomach. Mu lubuto. Move away. Bamu. Polio, get out. Bamu. Rombo maya. Rombo maya. Polio here. Polio oli wano. Put the seeds. Mu nsigo. Put it in the nation. Polio mwoli. Put in the seeds. Polio mu nsigo. Get out. Bamu. Put it in the nation. Polio mwoli. Put it in the nation. Polio mu kintu ekyo. Kyogere, put it in the nation. Polio mu kinege. Musumba. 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 Wandugambye ebibere. Ate obateeka polio naye naye. Polio n'amabi. Polio babiri. Era n'obukakono. Mu bukokola. Era n'obwoya. Mu bwoya. Mu bwana, waliwo obwoya naawe. Get out. Bamu. Get out. Energy. Funa amaanyi. Move slowly. Bamu. Take it down. Funye amaanyi. Hallelujah. Sound, sound. Hallelujah. Ttivi zikanga nnyo ezisoma amawulire sikiri? Abasoma amawulire basoma emitwe Bamusibye batya? Tulina kanyongozi mumanyi wetwogerera kati bava kumusiba Era mawulire. Kati Juliana enkya alina embaga agenze balala ne bamusiba enviiri za mitwalo ng'ataano. Kegera getugamba gegapanga gebwadde oyogera. Anti byebitugambye. Lweki lweki alina ekimu ebirimu tusatu oganda okimanga oyiza abamukwata Bamukutte. Abawagizi batuse bangi ku kisaawe ne bakuba kamunda.